Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 13 tarík Jun 2021, Azadi TV r fúañti añí Najwa Hussaini. Bidecór hóbor. 3,50,000 manúic rathot asé Ithiopiar Tigray-t. Ziyólot manúic ekzonor moote hórtal óiye Bahrainot. Hóboror tafsil. Hána finar homi ói Ithiopiar Tigray elakat manúic ókkol rathot asé de yían UN e húciyari zahér gorí hoiyé. Tigray-t rath soledde hín bicí hótara hotá de yían UNAID chief Mark Lowcock e hoiyé. Héçe ziín hána finar homi óiye hín duniyar hár decóttun aró bicí hóraf hálotot foóñiccé, zeré 25 lakór uore maincé 2011 lóti ham háraiyé. Hín baade aró 2 miliyon manúic gorifi hálotottú siríf ek kodom dure asé de yían Lowcock e húciyari zahér gorí zanaiyé. Dec yíanot 90% abadi ókkol hána finar homit asé de yían ekkán dhoóñr insaniyotir mosala hoói duniyar dec ókkolóre mili modot goríbar aros goijjé. Dec yíanot lak lak manúic ókkol hána finar homi ói rathor hálotot asé de yían UN ot asé de Amerikar ambassador Linda Thomas-Greenfield e hoiyé. Ar Amerikaye 200 miliyon thiañ dec yíanot dibolla aros tulí diyé de yían zana giyé. UN e zoruri fandolla yar bútore Security Council or miting dhaháibo de yían zanaiyé. Ar héçe maincóre hána fina adde saf fanilla UN ore aró 181 miliyon dholaror fand diyé de yían zana giyé. Lekin héçe imdadi dhái ókkolóre Ithiopiar fouj ókkole elaka híinot zaito nodedde yían zana giyé. Mosibot ibáttu nilibar hár dec ókkolóttu mili ham gorón saá hoói EU Crisis Management Commissioner Janez Lenarčič e hoiyé. Héçe kissú bosóror bútore maramari jari asé ar hás gorí gelde bosór 2020t Novemborot cúru óiye, zeré becá-becí manúic mori lak lak manúic begór óiye. Coronavirusor vaccine mari Houdi ekzonor moot ói baade Bahrainot cót cót maincé atikká hórtal goijjé de dahá giyé. Houdi zibár nam Hussein Barakat híbar moot ói baade Diya farat maincé hórtal ibá goijjé de dahá giyé. Ar Houdi híbar mootor zimmidari decór badcá Hamad bin Isa Al Khalifar uore maincé dedde dahá giyé. Houdi mojjide híbattú niyacór mosala ói moot ói de yían decór bútoijja uzire zanaiyé. Houdi ókkolór tákar adde sehétor hálotor uore age lóti Bahrainoré dec bidecór insani hókkor dhái ókkole tonkid gorát accíl, ar ehón híin aró bec gorédde dahá giyé. Bahrain Institute for Rights and Democracy e Chainar vaccine Sinopharmor Covid vaccineoré decót ainné, ar híntu Houdi ókkolóre maijjé de yían zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channeloré subscribe goró, ar dhákottú asé de bell iconoré sibi do, ar añárar social media page ókkolóre follow goró. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.